Lolu lusasazo ngqo lwendaba lusiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo ziphambili ngokuhlwanje. It was unusual. It was unusual. And I mean, it was not exciting. It was just problematic. Usekela mphathiswa wamapolisa umnumzana Castle Mathale uthi umyalelo wobhangiso ngesiquphe kweqela lophando ngogebengo lwabezopolitiko wadala ingxaki ezininzi kumsebenzi wesipolisa. There are a couple of factors that can influence the person not to be able to retrieve the serial number. Umhlalutyi ophezulu ophanda ngokusetyenziswa kwemipu uxelele ikomishoni kaMadlanga ukuba zininzi izinto ezinokuchaphazela ungakwazi ukufumana inombolo yomkhonwekati kuquka nokugcinywa kwayo. Molweni emakhaya khongozelana uvimba ngokuhlwanje. Usekela mphathiswa wamapolisa umnumzana Castle Mathale enika ubungqina kwikomiti yesikhawu eParlamente uchaze isibhengezo esenziwa ngumphathiswa wamapolisa umnumzana Senzo Mchunu sokubhangiswa kweqela lophando ngogebengo lwabezopolitiko iPKTT njengesasingekho mthethweni. Uthi umyalelo wobhangiso ngesiquphe kweliqela wadala ingxaki ezininzi kumsebenzi wesipolisa. Umnumzana Mathale kubethelele kuba isitsho esithi ubhangiso ngephanyazo kumele sithathwe ngalendlela siyo singacakacwa. Okwaxeke ukungalandelwa kwenkqubo ezisulungekileyo ukuchitha amacandelo akhethekileyo esipolisa afana nePKTT. It was unusual. It was unusual. And I mean, it was not exciting. It was just problematic. Yeah. I don't know if you want to add your interpretation to the word immediately. You saw that in the letter. Yeah, I saw that in the letter. And I think you may have said that you found that to be I've said it's problematic. Yeah, if something is immediate, is immediate. It is disbanded, and then I need reports on this and that date. That closes this unit. Usekela mphathiswa okwazibhekelisile kuBrown Mokgotsi ongundaba mlonyeni notyholwa ngokubandakanyeka kubhangiso lePKTT. Brown Mokgotsi, yeah, that is one that I don't know. I don't know that one. I've heard about him with these things that is happening, but you didn't see him there on January the 8th. January, there were many people there. If you don't relate with a specific person, when there are many people, there is no way that you will know who this one is. Umnumzana Mathale uthi ngengekho yonke lenyopanyopha bajamelene nayo ukuba unjengele inhlanhla umkhwanazi ngewayiziphakamise ngaphakathi kwabulawulo kwinkonzo yesipolisa iinxalabo zakhe angaleqi kumajelo endaba. Umhlalutyi ophezulu ophanda ngokusetyenziswa kwemipu uxelele ikomishoni kaMadlanga ukuba zininzi izinto ezinokuchaphazela ungakwazi ukufumana inombolo yomkhonwekati kuquka nokugcinywa kwayo. Okukuza ngelixa uphando luqhuba malunga nezityholo zobugebenga ungenelelo lwezopolitiko kuquka urhwaphilizo kwinkqubo yezobulungisa kweli. Ikomishoni kaMadlanga ichazelwe ngengxelo yohlolo lwemipu neyasetyenziswa ekubulawini kuka-Armand Swart nalapho ingazange ifumaneke inombolo yeminye yomkhonwekati eyacholwa kwindawo ekwabulalwa uSwart eseBramley ngokwengxelo yomzi wohlolo usePitoli, kodwa yafumaneka le nombolo xa le mipu minye ithunyelwa kwilebhu yohlolo lwemipu KwaZulu-Natal. There are a couple of factors that can influence the person not to be able to retrieve the serial number. They include the training that the member received, specifically on the etching process. Le komishoni ikwaxelelwe okokuba ziluthotho impazamo ezabhaqwa kwingxelo yokuqala yohlolo lwemipu nephikisanayo nengxelo yesibini ekwatshintshwa umhla wokuyifaka yabangathi le yokuqala kunokuba kufakwe iavidaviti echaza oku. If you do this version of rewriting your affidavit and backdating it to the date of the original affidavit, you are concealing the fact that you made a mistake and have now corrected it.
to the reader who only has this document. If you rectified using the backdated one and you don't give it to the IO, it is going to expose you, because the IO will be having an affidavit or a report that will have mistakes that we have corrected on the affidavit that we are having on your file. Lamanqina mabini nachazwa njengo-witness A no-witness B ukufihla amagama abo afunge emaba impazamo ezikhoyo kwezingxelo zohlolo lwemipu yayizinzame zangabomu zokuphazamisana nophando lwalukhomba kotyholwa ngokuba lilungu lemigulukudu enobuchule uKatiso KT Mulife. Ikomishoni yona isaqhuba. Umphathiso wezempilo ugqirha Aaron Motsoaledi uthi kuyaxhalabisa ukuba abantu besithabatha njengento encinane isifo sephepha iTB bexhalabe kakhulu iHIV nesifo sengcongconi logama iminyaka isifo sephepha siphambili njengonobangela wokusweleka kwabantu kweli. TB is the biggest killer among all the infectious diseases. People don't seem to believe it. Umphathiswa wezempilo ugqirha Motsoaledi nesithethi sendlu yowiso-mthetho uThoko Didiza bakhokele ukusungulwa kwakho kwenkomfa yengxoxo ngokuphathelene nesifo sephepha i-tuberculosis kweli epalamente ngenjongo zokuthi xhaxhe umgangatho karhulumente kwimigudu yokuqala esi sifo. Kambe ke ukaMotsoaledi ukhankanye intlaninge yezifo egxininisa ukuba amagunya kumele athi qwa nanjengoko i-TB iphala phambili kunazo zonke ngokwezinga lokwehlukanisa inyama nomphefumlo eluntwini. People don't believe when you tell them that when you add all the pandemics that bedeviled the world, since our memory can tell, TB killed more people than those. Not individually, but added together. TB killed more people than HIV and AIDS, than bubonic plague, than yellow fever, than cholera, than malaria, than COVID-19, all of them. Kananjalo ubalule ukuba esinye sezizathu esingenza abantu bayidelele iTB njengesifo esibulala ngokumandla kungokuba ayindlandlathekisi ngendlela exhomisa amehlo. TB is not a drama queen. It doesn't cause a president of the world to close borders. It doesn't cause presidents to address nations, even though it was addressed at United Nations at some stage. It's always low-key. Ukanti ke kubethelelwe izisombululo nentsebenziswano ekumele ezingxoxo ziphume nayo kwilinge lokwehlisa imiphefumlo esutywa sisifo sephepha. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwindaba ze-SABC. Umlilo oqhamuke kwindawo yoGobityholo eBosisirhefu ePlettenberg Bay eNtshona Koloni utshabalalise izindlu zamakhaya ezingaphezu kwama-80 nto leyo eshiya abantu abamalunga nama-300 bembanguza abo bangakwazi ukuhlala nezihlobo nezalamane bahlaliswe kwiholo yoluntu yasekuhlaleni. Ngumlilo wesine lo kwinyanga ezintandathu kummandla waseBosisirhefu. Uninzi lwabo batshelweyo lushiyeke nezo zisemzimbeni kuphela. Olakona mzuzu salindile thina bantoni silindile process kamasipala silinde ize nganeno kuthi kuze sikwazi ukwakha kuba kaloku asikwazi ugodwa sibheke emakhaya apha kusentshwe kamasimi apha so sizozama apha so ngoku sizama nje kuyonakala. So ndithe xa ndifika ndafika indlu yam seyitshile and ke ngoku xa ndifika yonke into yam itshile endinayo endlini and ke ngoku andinayo nendawo eba ndithi ndizawuhlala anendawo ndizawulala kuyo so ndingavuya uba ngakho umntu onothi andincede. Imibutho yesisa nabo bachukumisekileyo yile meko bayangenelela ngoncedo. There will be blankets distributed, food parcels, hygiene packs, mattresses, all the emergency aid just to get the people some comfort. Kusenjalo, abanye abahlali sele beqalile ubethelela amakhaya wabo
lo gama kusalinde umasipala abinze ngezinto zokwakha. Kodwa bona ezabahlali bathethisane bathethe kunye bacebisane ukuze kusoloko kukho ispace sokuhamba esivumela itruck ingene, iambulance zingene, ivans amapolisa zingene, i-fire trucks zingene. Kuwo qha umngene engicinga ba yi-challenge leyo. Nangona isisombululo silele kulwakhiwo lwezindlu, abasemagunyeni babongoza abahlali ukuba bahlale beqaphele ngalo lonke ithuba ukuphepha intlekele kumila kunje kwakhona. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Bobasi ePlattenberg Bay. Kwalapha ezindabeni, abahlali baseFolokhwe kuGatyana eMpuma Koloni bafake isikhalazo kwiKomishoni yaMalungelo Oluntu njengokuba beqhubeka ngokutsala nzima ngokuphathelene neenkonzo ezingundoqo. Kona masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Usodolophu waseGurulweni uNkosi Ndiphile Xhakazi uthi esi sixeko siza kusebenzisa inkomfa yeenkokheli ze-G20 ukuqaqambisa uMzantsi Afrika nokutsala umxhelo wotyalo-mali. Ziyavakala izingqi zengqongqothela yenkokheli ze-G20 ke isixeko saseKuruleni sithe qwa ngandlela zonke zingama-25 kuphela iintsuku ufike lo msitho. Usodolophu wesi sixeko uNkosi Ndiphile Xhakaza utyelele isikhululo senqwelomoya sajikelele i-OR Tambo nanjengendawo yokuqala nqa amawakawaka wabathunywa abaphuma kumazwe ohlukeneyo abaza kuthi bagaleleke kuyo. uMzantsi Afrika uqaqamba njengelizwe lokuqala kwilizwekazi iAfrika ukusindleka inkomfa ekumila kunje. Ubumbejembeje nobuntu zezinye zencamisa ezilindeleke ukuba zingcamlwe ngabasuka ngaphandle xa besithi gqi ngelilizwe. South Africans is a very lively and very friendly nation, and those are attributes and those are the experiences that we want our visitors to actually experience so that they can then have a positive review about our country. Kananjalo ukaXhakaza ukwagxininise ukuba okungqobanisa inhloko kwamazwe ehlabathi jikelele kweli lithuba lokuhlakulela indima zokuntshulisa utyalo-mali kamva lokuphucula futhi nokugcina uphuhliso lusemgangathweni othe xhaxhe. We use major events as an anchor for development, because what is important is that if we're able to showcase what we're able to the services that we're able to offer to our visitors as a country, the return on investment is that those visitors are likely to come back, probably with a family, probably for business, probably for investment. Nanjengoko ke ujongwe ngamehlo abomvu lomhla ukuhlangana kwemihlambi eyahlukeneyo phantsi kophahla olunye, isixeko saseKuruleni siza kusindleka ingqongqothela yemontlalo eza kubandakanya abathunywa abangaphaya kwama-5,000. Amalungu emibutho yoluntu aza kuthabatha inkxaxheba kweliqonga ukudandalazisela ubala imiba etshisibunzi kwihlabathi jikelele ngokungqamene nomxholo walo nyaka wobumbano, ulingano nozinzo. Ukanti ke kukhankanywe ukuqiniseka ngezicwangciso zeli zokusindleka lengqongqothela ye-G20 echazwe njengethuba elingunotshe ukuba liphoswe nokuba sekumnyama entla imimoya ibhudla nendudumo. Kaloku uMzantsi Afrika unomzilo ozinzileyo wokusindleka amazwe ngesidima nangokusezinkwezini. Kambe ke indebe yehlabathi yebhola ekhatywayo yango-2010 ayikalibaleki kunanamhlanje. Sihlehliselwe uLwesine isicelo sebeyile sikasomashishini waseGqeberha uTheo Gora notyholwa ngokubulala nokuxhwila inkundla kamantyi yaseNew Brighton eMpuma Koloni. Ukucotshelwa kwebeyile kuye kwanqunyanyiswa namhlanje emva kokuba abatshutshisi befake enye ingxelo evela kumtyholwa ngexa bevula ityala lokuphangwa kwakhe lixhoba, kodwa umantyi wala ukuba le ngxelo isetyenziswe xa bekufakwa isicelo sebeyile. Umtyholwa lo ujongene netyala lokubulala uMisomihle Nkwalase kwiiveki ezimbini ezidlulileyo emva kokuba wamtyhola kuba ebemphanga. Kutyholwa ngelithi uMisomihle Nkwalase waxhwilwa wabethwa ngulosomashishini ekwamtyhola ngokumphanga. Kukwatyholwa ngelithi walahla uNkwalase kumatyholwa kufutshane, kodwa wabuya ekuseni wamlanda wamsa esibhedlele. Umfi uye wasweleka kwiveki ephelileyo. Abahlali bangene ezitalatweni bebonisa inkxaso ngakusapho, benikezela ngoluhlu lwezinyanzeliso kumantyi besithi abafuni umrhanelwa afumane ibeyili.
Andivanga kamandi kakhulu. Ndingavanga kamandi nje ndithathe ndayibeka xa iseyisenzeka kum, iseyisenzeka kowam umntana. Utyhola ukuba emva kokuba umtyholwa eseyixhoba esibhedlele wayokuvula ityala lokuphangwa emapoliseni, umbuso bufuna ukusebenzisa le ngxelo ukuchasa ibheyile, kodwa igqwetha lommangalelwa lime ngelithi le ngxelo ayihambelani nesicelo sebheyile kwaye uMantyi ugwebe ngakwicala labo. Usapho lomfi luvakalisa ukunganeliseki ziinkqubo zenkundla namhlanje. Ndizawuthi ndisenethemba kakhulu kwi-justice system. Although namhlanje kukho izinto endingakhange ndibe kanti ndivisisana nazo ncam ezivulweyo ecourt, ukususela kwinto yoba istatement somrhanelwa esebesenzile kuqala singakwazi ukuma ngoku kuba kusithiwa sesekheyisi eyahlukileyo kunesixoxa ngayo. Ayindivisanga kamandi ke loo nto ngoba kaloku eyona information ibalulekileyo nezinto ezininzi azithethileyo kwesiya istatement zenye zezinto ebekumele ubana ngaba siyakwazi ukuzisebenzisa kule case. Ibheyile iza kuqhuba ngoLwesine kwaye kungahle kuwiswe nesigwebo. Kwiindaba ze-SABC, ndinguNtombuzo Bhalintula eGqeberha. Iintsapho zentatheli eyabulawayo Aseri Ndlovu kuquka iqabane lakhe uZodwa Precious Mdluli luthi luyavuya kuza kongezwa amanye amatyala kwityala lamadoda amahlanu atyholwa ngokuxhwila nokubulala esisibini, kwaye kwavakala iingxelo zokuduka kwabo kwinyanga kaFebruwari ze izidumbu zabo ezibolileyo zafunyanwa kwihlathi eliseRusternfontein kufutshane nomda ohlula iphondo laseLimpopo kwiphondo iGauteng kwinyanga kaMeyi kulo unyaka. Lolu daba zange lihlala isikhathi eside namhlanje njengoba inkosi yenkantolo ivele yahlehlisela inyanga ezokwethwasa ngoba umbuso ubusukubeke kwacaca ukuthi uyimisele ngokwengeza amanye amacala kulawa abhekane nabasolwa. Umndeni weSisulu uthi lezi indaba iqhelekisa ihlathi ngoba sekunesikhathi beyihamba lendlela ezenkantolo. So namhlanje kungcono ngoba into isizathu abahlehlise ngalo esenza ukuthi bahlehlise iqala siyezwakala kakhulu ene into vele esiyifunayo, angisho vele sifuna ukuthi sithole ukulungiswa. uLilian odade wabo kaZodwa uthi abakuthandanga ukuthi labasolwa bengakhombisa ukuyisola uma befika enkantolo. Eqinisweni bona bayisoli, ababonisi ukuyisola, ababonisi nje ukuthi lento abayenzile bekuliphutha bayatisola, no, ababonisi nje ukuyisola laba bantu. Leli cala selihlehle igcawu eziningana njengoba ngesikhathi lihleli lahlehla ngoba ummeli wabanye abasolwa wayengekho enkantolo kwazisa abasolwa babezofaka isicelo sebheyili. uNdlovu kanye nathandana naye uZodwa Mdluli banyamalala ngoNhlolanja nonyaka kanti idumbu zabo ezasezonakele zatholakala ngoNhlaba ehlashaneni eRusternfontein. Abasolwa babhekene namacala afaka phakathi ukuthumba kanye nokubulala. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngwaMhlanga eMpumalanga. Abahlali baseFolokhwe eWillowvale eMpuma Koloni batyelele ikomishoni yamalungelo oluntu yaseMzantsi Afrika njengoko beqhubeka nokulwela ukufumana inkonzo ezisisiseko. Bafuna ukubonelelwa ngamanzi acocekileyo, umbane kunye neendlela ezifanelekileyo. Ilali entle engqongwe lulwandle naziziqithi kodwa ukuhlala kuyo kuyingxaki. Iindlela zikwimeko embi kwaye namanzi awekho. Ukungabikho kombane yenye yezinto ezisokolisayo kubomi obuphilwa kule lali. Sikhala apha ngamanzi ntombamo okulishumi leminyaka iitepo zafakwayo kodwa aziphumi manzi. Zomile nko. Amanzi sawasokola kakhulu apha. Amanzi siwakha kude emifuleni because kubalela kho manzi itepo zime nje. Nento bezikade zibethiwe zibhuncukile itepo sivakelwe nje itepo but amanzi awaphuma wona. Abahlali ngoku babhenele kwikomishoni yamalungelo abantu ukuba ingenelele. Xaya phaya ekliniki kukwihlathi ngapha ya. Wadlwengulo omnye umama pha. Zange awuvela pha ngaphesheya. Siyamcela urhulumente makasincede ngabantu bethu. Iingxaki zokungabikho kwamanzi kule lali zoyanyaniswe nemibeliqela. Amagosa karhulumente athembise ngokuziqwalasela ezi zikhalazo zabahlali. Now water has begun again to reach Ngadla again in September of this year, and it continues to flow, though the pressure remains inconsistent in some of these sections.
Isicwangciso esinaso sokuphucula ukuhambeka kwalandlela ukwenza lento sithi i-blading nalapho sawuthi sifake ogandaganda ke bayicebule bayilungise bayigodise. Ikomishoni yamalungelo abantu kweli loMzantsi Afrika iqinisekisile ukuba isifumene isikhalazo sabahlali yatsho ithembisa ngokusiqwalasela, ukanti inkampani yombane Eskom nayo ikwathembise ngokuyilungisa ingxaki yombane. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude kuGatyana. Ngaloo ndlela siwuqonqothile uvimba wangokuhlwanje sinikhumbuze ezangomso zizanoxa bethu ngesiZulu. Kamnandi mawethu. Mawahlangana naMaphilip Milanga basemva vumani ndinonkanyezi nirhabulise qikelelo lwemozulu yangokuhlwanje xa sijonga ke mbukeli imvula nomoya ngokuhla kuyaphawuleka noko into yokubana zimvula ezingiphi singazilindela sika 60% mbukeli pha kwindawo ezikoMahikeng koPitoli napha kwindawo ezikumantla koPulukwane kanti lithi rhwelele ngamafu ke mbukeli pha kwindawo ezikoGqeberha kuqhinela qonda ngqo pha koKapa Lodumo. Xa sijonga ke mbukeli imvula nomoya ngomso kuyaphawuleka into yokubana ziyaqhuba ezamvula zixanazile pha kwindawo ezikumantla koPitoli koMahikeng napha kwiintaba ezixanazileyo koPhumleni ngaye u60% nezibhaxu ke mbungu esingathi sizilindele pha koThekwini kanti ke mbukeli kananjalo nakwindawo ezipha koRhawutini. Liqhubeke ke lithi qwaqwa ngamafu kwindawo ezikoKapa Lodumo komangalisweni kanti ke uSouth African Weather Services kuba isilumkiso ngokuhlwa oba singalindela indudumo ezimandla mbukeli pha kwindawo ezikoMahikeng koPitoli kanti ke mbukeli into ethi uba uyaqhuba qiniseka into yokubana uqhuba ngononophela kananjalo ngomso ziyaqhubeka ezamvula kunye neendudumo zilindelekile pha kwindawo kaloku mbukeli ezikoMahikeng kananjalo nomlilo wamadlelo kwindawo ezikomntla koloni into ethi ke uba kuyaqhuma qiniseka into yokubana uqhagamshela namagosa kaxaka ke ngoku sawujonga ke amaqondo okutshisa aphantsi ngokuhlwa xa sathi sijonge ke mbukeli pha kwindawo ezikoMusina ngu20 degrees Phalaborwa ibe ngu19 eMbombela ibe ngu16 eMelo ibe ngu12 kanti ke pha koMgungundlovu mbukeli komazweni nguye u14 degrees kanti ke pha koRichards Bay ibe ngu18 koThekwini mbukeli ibe nguye u19 degrees xa sangena ke pha koMount Fresh ngayilibalanga kaloku mbukeli kwaShinta siguguthele siye kaloku koMacwerheni napha kaloku koXelinxa koMkhambeni ngu14 degrees eMthatha ibe ngu10 kanti koMani ibe ngu8 degrees eNxuba ibe ngu7 degrees kanti ke mbukeli pha koSutherland ibe ngu4 degrees ngomso mbukeli lithande utyhila koEmelo nguye u28 degrees koDR ke mbukeli lithanda ukufudumala noko ngo31 degrees lithathise koSpringbok ngaye u31 degrees ndithatha ndithi maziqhume inqawe emaxhekweni ichosini.